Si le tuchun ni caan ah a tlang thiang ah hi bantuk in Bawipa bianung phuang kho ding in caan ṭha kan hmuh ṭhan caah tuzing caan bantukin inn ah kan pumhpi mi le ramleng ramchung in hi online program ah ai telmi vialte nan dihlak i thiang in thazaang pek kan duhmi hna um. Cucu nihin ni caan ah tlangpi bantukin ka van chim lai i cucun pakhatnak ahcun Bible nih Bible in ka van chim te lai i a tlangpi bantukin nan lungthin ah nan van chiah ding ah ni a tlak cuahmah tikah zeidah kan tuah lai ti a si lai i ni a tla ti si lo, a tla deng ti si lo, a tlak cuahmah tikah hin zeidah kan tuah lai ti kha pakhatnak silole khua a muih cuahmah, khua a mui dengmang, khua a mui ti si lo, khua a muih cuahmah ah hin zeidah kan tuah lai? Pathumnak ah thlichia a hran cuahmah tikah hin zeidah kannih nih kan tuah lai? Zeitindah kan um lai? Zeitindah kan khamh lai? Mask maw kan huh lai? Kut maw kan ṭawl lai? Zeidah kan tuah lai ti kha hi le cucu kan tlangpi si law kanmah hri holh cun ni a tla pahri kan ti le ai tlak lo ngai ma cu tu Hakha khum hnu ka ruat kan khual he ni a tla dengmang ti zong khi si deuh lo, ni a tla pahri ti zong khi a si deuh lo. Ni a tlak cuahmah tikah hin zumtu hna zeitindah kan um lai timi kha tlangpi in chim ka duhmi si nihin ni ah. Pakhatnak ah Bible hmun thum ka rel lai i pakhatnak ah Genesis dal 15 caang 12 ah tawite in kan rel lai. Ni a tlak cuahmah tikah tiin a thawk. Ni a tlak cuahmah tikah khan Abraham cu ai hngilh i asile a tlak cuahmah tikah kan pu zong ai hngilh caah kan i hngilh ve lai maw? Ai hngilh i a cungah ṭihnak nganpi a tlung. Ni a tlak cuahmah tikah khan zumhnak i kan pa Abraham cu milai upa pi ai hngilh cuahmah ee ti. Cucaah cun a cung ah ṭihnak nganpi fak ngaingaimi tlung ee ti. Pahnihnak number dal thum caang 18 ah kan rel rih lai. Syria siangpahrang na tukhal hna cu an i hngilh. Assyria siangpahrang hi pathum pali an um i mah hi Sennacherib a si. Syria siangpahrang aw, na tukhal hna cu an i hngilh e tiah ai ṭial. An i hngilh. Cun na saṭil cong hna cu an it. Bible ṭha tein unau hna ngaimi, online ngaimi vialte hna rak a chinchiah u. Bible caang tampi rel ka duh ruang ah hin nan chinchiah manh lai lo ca tuchun cu duhsah do in ka chim lai i dal thum caang 18 ah Assyria siangpahrang na tukhal hna cu an i hngilh, na saṭil cong hna zong an it. Cun ralkap hna cu tlang kip ah na ralkap hna cu tlang kip ah an i ṭhek dih. Pakhatnak ah na tukhal hna an i hngilh. Ni ni can rian ṭuantu vialte kan i hngilh maw? Na saṭil cong hna an it, kan it maw? Ralkap hna cu pumtu ngei loin tlang kip an i ṭhek. Pumtu, pumkhawmtu siizungzi hmu um loin tlang kip ah hruaitu ṭha an nei lo caah an i ṭhek ee. Asine cu an ram cu rawk ko lai lo maw? Ralkap an i ṭhek dih. Takuai tapian kawlholh in an um dih. Tukhal hna an i hngilh. Cawcong, meheh cong pawl, na cong pawl an it ko a si ahcun an ram cu a rawk ko hnga lo maw ti khi Nahum, Prophet Nahum mifate, Nahum biatawite chimmi pa nih a kan phuanpiak. Atu kan ram ah a lutmi si. Cun pathumnak ah cun Exodus dal 14 caang 20, Exodus dal 14 caang 20 kan rel rih lai. Nihin bia cu a fonh in nan fonh lai i Egypt ram ralkap le Israel ralkap karlak ah vawlei Egypt ralkap le Israel zumtu ralkap karlak ah hin minmei tom a um ee ti. Ral le ral an si lio ah, an i diar on lio ah an karlak ah minmei tompi ai hrol ee. Minmei nih khua a muihter i cu minmei nih cun a phenh hna caah khua a muihter i a muih zong a tuanhter, an caam a muih zong a tuanhter. Cucaah zan khuadei ralkap pakhat le pakhat kha an i naih kho lo tiah a ṭial. Exodus nih kha a si le khua mui cuahmah tikah ni a tlak cuahmah tikah thlichia a hran cuahmah tikah zumtu kan Lai miphun Hakha khuami pukip rianṭuantu vialte member vialte zeitindah kan ṭhut dir lai, zei khua dah kan khan lai ti khi si. A karlak ah hi Exodus hi ka van tenh ta duhmi si. Nihin chan ralkap pahnih karlak ah Egypt ralkap le Israel ralkap karlak ah minmei tom a um timi cu ka van lak ta lai i tlangcung hriamtlai phu ralkap vialte le Egypt in la hlah u. Nihin caan ah kan cozah ralkap a ṭhawng tukmi karlak ah hin chikkhat te minmei tom aa hrolh i khua a muihter tuan i ralkap an nei kho lo ee a ti. Nihin ni chan a tlangcung hriamtlai phu CDF CDF ti kha va si ko selaw cozah ralkap karlak ah hin minmei tom bantukin COVID-19 le virus aa hrolh tikah ral cu a dai deuhmi a lo ko. Bom thawng le meithal thawng a ring deuh lo nain Nihin cu nuar lo in ka chim lai. Zei cucu an neih kho lo nain cu zawtnak cu pulrai zawtnak cu ai hrol ruang ah hin meithal thawng a dai e, ralkap thawng a dai deuh e ti khi Exodus cauk nih kan cawnpiak Moses nih. Nihin ni caan hi a ṭialmi hi nihin ni caan kan ram i kan tonmi bak te hi a si. Cu caan a daih deuh chungah cu ai hrolmi minmei, cu ral pahnih karlak ah ai hrolmi ral pulrai zawtnak hi zeitindah kan um lai? Hi ai hrolh lio caan hin ni a tla cuahmah ee, ni a tla cuahmah, khua mui cuahmah, thlichia hrang cuahmah lio caan ah hin zeitindah kan um lai ti kha a biapi tuk mi si. Cucaah hika hmun i kan van chim lai. Genesis 15 dal 12 ka relmi a khan. Ni a tlak cuahmah tikah khan kan pu Abraham cu ai hngilh i ruat tuah hmanh u a si kho hnga maw? Ni a tla cuahmah, harsatnak tlung cuahmah, rai a tlung cuahmah, ral a tho cuahmah, thlichia hrang cuahmah lio hin rianṭuantu vialte hi kan i hngilh ko hnga maw? Cu ca cu ai hngilh ko caah cun ni a tla cuahmah cang cun khua mui lai. Khua mui cun riah hau cang. A fiang. Ni a tlak cuahmah tikah cun zeidah kan tuah lai? Ani ca ai hngilh i a cung a ṭihnak nganpi tlung e. Caang 13 a fiang tuk. Bawipa nih cun a thawh i, Abraham, na tefa hna cu hi bantukin nai hngilh ko caah khua caan a chiat cuahmah lio ah, harnak a tlun cuahmah lio ah, rai a tlun cuahmah lio ah nai hngilh ko caah hin rem tein na ih ko i nai hngilh ko caah hin na cungah ṭihnak nganpi cu nangmah lawng si lo tefa vialte kha ramdang ah khual an si lai i Cuka ah cun sal ah an cang lai i kum 4 chung hremnak an ing lai. Israel mi sal an rak tan kha, sorry, Israel mi sal an rak tan kha, Egypt ram i sal an rak tan kha, phung e vui tampi kan chim tawn nain aw, nihin ni kan ram tein a fianter tuk. Kan pu Abraham ni a tlak cuahmah ko buin harnak nih a pel in kan pel ko bu lio caan ah rianṭuantu kan pu bik zumhnak i kan pa si komi ai hngilh cu ai hngilh ko ca khan Bawipa thinhang i na tefa vialte kum 400 sal an tang lai e tiah a chim. Unau hna nih ni caan ni a tlak cuahmah lio ah hin rianṭuantu vialte kan Lairam rianṭuantu vialte hngilh awk kan ṭha lo hi kan i hngilh ahcun kan ram ah saltang diar hmun in kan dir lai ti kha Baibal nih fiang tein a kan chimh. Zeiset dah kan tuah lai timi kha Ni tlak cuahmah ahcun zeiset dah kan tuah lai? Ruah hrimhrim lo awk a ṭha lo. Ruah hrimhrim lo awk ṭha lo. Ni a tlak cuahmah ahcun aw rianṭuantu nih cun aw kan hngilh timi cu kan ṭhu sawh tinak si lo. Kan turun kha kan pumh hna lai i khua mui cang lai ni a tlak cuahmah ahcun meheh run kha inn ah kan lawipi hna lai kan pumh hna lai. Tuurun kha inn ah kan lawi hna lai hmun khat te kan pumh hna lai. Cawrun kha hmun khat te kan pumh hna lai. La le kha cer vialte kha kan thil vialte kha hmun khat te kan pumh hna lai. Nihin ni caan ah cun aw ni a tlak cuahmah lio ah hin rianṭuantu nih hin kan turun vialte hi hmun khat te kan pumh hna lai i zanlei a si cang ni a tla cuahmah cang khua mui lai sa na seh hna lai ral nih an kah hna lai an hrawh hna lai caah member vialte hi zumhnak in hmun khat te ah kan pumh hna lai ti hi number one kan rian ngan bik a si. Hallelujah. Naingan zi va tuah kan rian si lo, ca va ṭial len kha kan rian si lo, kan member turun kha kan kul hna lai. Arte hna zong nih hin aw inn te ah ni tlak cuahmah cun aw inn lei te an panh. Caw te hna zong nih aw inn lei te an panh. Saram hna zong nih inn lei te an panh. Cucaah cun aw nihin ni caan ah dakaw Jeremiah dal riat caang sari ahcun van i a zuangmi van i a zuangmi vanva le van i a zuangmi langta le mupi le ṭhuro hna le laiphudit hna hmanh nih hin aw zanlei sang a si cang ee lawi caan an thei ee sihmanhsehlaw ka mi nih cun lawi caan an thei lo inn pum caan an thei lo. Ni a tlak cuahmah cun aw ramlak a va tlon chin lengmang a si lo. Cerkam a vai chawh chin lengmang an rian si lo. Ni a tlak cuahmah cun aw tuukhal hna nih cun turun kha kan pumh hna hau. Hallelujah. Hallelujah. Ni ni caan turun pumh loin ramca rian ṭuan phun in kan lak cun kan mualpho lai. Abraham nih nai hngilh ko ca zeihmanh na turun na pumh lo ca hin aw na tefa vialte kum 400 sal ah an tang lai tiah Bible nih a chim. Ni a tlak cuahmah lio hin turun pumh caan a si. Ni a tlak cuahmah lio hin caw hmanh nih inn lawi an duh caan a si. Ruat tuah hmanh a si. A pin lei ah pakhat kan van chim hmanh lai. Atu kan van relmi kha. Israel sorry Syria siangpahrang a van ti number nih Nahum nih a van chim. Israel Syria siangpahrang Assyria siangpahrang na tukhal hna cu an i hngilh. Ni a tlak cu mah hin aw tukhal hna hngilh awk a ṭha lo turun pumh caan a si. Arte hmanh nih aw ni a tlak cun aw inn lei te an panh. Anmah lungte hmanh an panh lio ah hruaitu nih inn a kan pumh hna lo ahcun nihin ni caan ah bu kip Khrihfabu vialte pastor vialte ka rianṭuan hoi dihlak vialte nihin ni caan kan district ram chung rianṭuantu vialte zong nih kan member cio hi ni a tla cuahmah cang pulrai nan kan det cuahmah cang ral nan kan det cuahmah cang mangṭam nan kan det cuahmah cang lio ah hin kan turut hna aw inn ah pum inn lawi ding in pum hna usih. Hallelujah. Mah cun aw Syria siangpahrang na tukhal hna can hngilh. Tukhal a dang te na lor. Pahnihnak na thil cong caw te hna meheh te hna tu he den na te hna la te hna khacer te hna an i te a congtu an i te. Cucaah na ralkap hna zong he an ṭhek dih. Pumtu an ngei lo ee, pumtu an ngei lo ee, tiah a ti. Ni ni caan aw ni tlak cuahmah cang caah kan ram ah ni tlak cuahmah cang caah Hakha khuachung ah ni tlak lei kan panh cang caah le ni tlak cuahmah cang caah hin turun hna hi aw hmunkhat te ah pumh ding kan si timi hi Bible nih kan cawnpiak. Cu kan pumh hna lo cun ai hngilhmi he kan a khet. Kan a khah ko a si cun Abraham nih kan hmanthlak kan hmuh cang kum 400 sal an tang ee. Bible ho ulnau hna Khrihfabu hna a mak tuk. Bible ha a mak tuk. Pumtu an ngei lo, pumtu an ngei lo ee, pumtu an ngei lo ee tiah a ti. Kan a ṭhial rih lai. Maika Maika dal hnih cang 12 ah kan a ṭhial lai. Prophet fa tete an si ko. Nahum te, Zephaniah te, Maika te hna prophet fa te an si. Sihmanhsehlaw a chimmi te cu kan van chim hmanh lai. Sihmanhsehlaw nannih Israel mi a tangmi vialte hna cu Israel mi a cheukhat an lo dih cang. Zumtu vialte a cheukhat an tlau dih cang. Cu lio i a tangchutmi hna cu e hmunkhat te ah kan pumh hna lai. Bawipa nih nan hruaitu hna nih na ṭhek dih hna sihmanhsehlaw keimah na hmunkhat te kan pumh hna lai. Tukawm kawm khat chung i a ummi bantuk in le tlonnak pakhat chung i a tlongmi tuu bantukin hmunkhat ah kan pumh hna lai. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Bible bia ṭhiamṭhiam a si ko. Vawlei fimnak zong chuah hau lo, thiamnak zong chuah hau lo. Nihin ni kan caan hi aw turun pum caan a si. Member hi aw kan inn lei tlun ding in pumh caan a si. Hallelujah. Cucaah Bawipa nih an zohtu an hngilh dih. Tukhal hna an hngilh. Sathil cung vialte an it dih cu si ahcun a tangchun te cu keimah nih hmunkhat te kan pumh hna lai. Hmunkhat te kan pumh hna lai. Tlonnak pakhat te a tlongmi bantukin hmunkhat te kan tlonter hna lai. Ni ni caan cu kan zumnak ai dang, kan biakinn ai dang, kan tlonnak ai dang, kan bu min zong ai dang dih. Kan hnulei ka timeline ah ka rak ṭial ve vuikhat te. Ni ni caan ah Hakha ah biakinn pariat ah vui 16 vui 17 zumtu vialte hna hmunkhat kan i pum i pastor tampi kan rianṭuan hawi nih lunglawm bia an chimmi cun hi bantuk thil tong hlah usulaw hmunkhat te kan i hrawm kho hnga lo, kan i pum kho hnga lo. Hi bantuk thil kan tonmi hi aw a chia thlun ruat hlah u, hmunkhat te kan i tonnak thazaang kan laknak si an ti. A si tuk e, a hmaan tuk, sinain a pin lei ah Covid ruang hmunkhat te kan i ton thla kan cam ṭimi nakin Covid a dih zongah, ral a dih zongah Jesuh kan tlaihchan ruang ah hin hmunkhat te pum ṭi usulaw, hmunkhat te tlong ṭi usulaw a ṭha deuh hnga lo maw ti te ka rak ṭial. Jesuh tlaihchannak in an kham hna lai. A rawkmi ka hlawm tuah, thi deng zoh khan tuah. Jesuh kan tlaihchannak ruang tu in aw hmunkhat te um ṭi hna usih. Jesuh kan tlaihchan ruang tu in aw hmunkhat te tlong hna usih. Jesuh kan tlaihchan ruang hin aw kawm kawm khat chung te riak ṭi hna usih. Hallelujah! Hallelujah! Sullam a nei, sullam a nei, tlonnak hmunkhat te an tlong ṭi. A tang caang 33 ka van pe rih lai. Pathian nih lam kha a hun piak hna lai i lam a kan hun piaktu zong hi aw innka kan on piaktu zong Bawipa ṭhiamṭhiam si lai. Kan Laimi phun an si hlei lai lo, Laimi mithiam an si hlei lai lo, ramdang ummi zong an si hlei lai lo. Ni ni caan kan har ni a tlak cuahmah lio ah innka a kan hun piaktu cu Bawipa Pathian a si lai. A hruai hna lai, amah nih cun a hruai hna lai i khuakulhnak kutka khan a chuahpi hna lai. Luat tein an kal lai i an siangpahrang Bawipa hrimhrim nih cun a hruai hna lai. Ni ni caan ah luat tein kan ram kan luat khawhnak ding ca cu Bawipa Jesuh ṭhiamṭhiam in kan hruaitu si lai. Hallelujah. Ni ni caan ah zum cia hna usih, zum chung hna usih. Ruat tuah hmanh a si, ruat tuah hmanh a si. Zephaniah dal thum caang 20 ah kaa ṭhial rih lai. Zephaniah dal thum caang 20 ah Bible caang a chimmi a rang tuk an ti ca khan nihin cu mah tucun ka chim lai. Caang 20 ah kan pumh hna caan a phak tikah cun Bawipa hi aw thinhum thiammi si. Hruaitu le rianṭuantu vialte nih member pumh kan i tim ti lo, tuurun pumh kan tim ti lo. Kanmah kong kong kan ruat, kan eidin kong kan ruat, zawtnak kong kan ruat, zawtnak i ral ca khamnak ding kan ruat. Kakuaise chunnak kong kan tuak. Hmurhuhnak kong mask kong kan tuak. A sual lo e, a ṭha tuk e. Asinain cu nak ngan deuhmi cu aw, mem turun pum hi kan rian ngan bik a si. Turun pum hi kan rian ngan bik si. Kan pum hna lo i aw, kan i hngilh lo hmanh ah ai hngilh tiah chimmi cu aw, turun pumh lo i ai hngilh ca Abraham kha ṭihnungpi na cung a tlung lai i na tefa vialte kha sal ah kum 400 an tang lai. Kan Lairam mi zumtu vialte he aw kum tampi sal dirhmun in kan dir kho men. Kum tampi sal dirhmun in kan dir kho men. Zei ruangah Bawipa thinhunnak cu turum puh lonak si. Cu caan Zephaniah nih ka pumh hna caan a phak la tikah cun inn ah ka tlunpi hna lai. Hallelujah, a va ṭha ee. Minung nih pastor nih kan tur in kan pumh khawh hna lo cun aw Bawipa nih ṭuanvo ka lak lai i a pum lawng ka pumh hna lai lo, inn lei ah ka tlunpi hna lai. Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. Van kan inn tiang kan hruaitu kan Bawipa Jesuh Khrih si lai. Kan lak hna lai tiah ti. A tang cang 18 le cang 19 kan rel rih lai. Harnak kha harnak kan inmi kha na in ti lai lo i na ṭahnak kha kan lakpiak lai. Ni nih kan ram a ṭap tiah kan hnulei sar bang ka rak chim cang. Kan ram a ṭap, kan chungkhar a ṭap, kan pumpak kan ṭap, kanmah dawng lawng ruak kan a hum, kanmah dawng lawng ruak kan a vui ti kan chim cang. Mithi hna cu aw, miruak hna cu a pon in an a pong ti zong kan chim cang. Cu ca cun aw, harnak nih in mi kha na ing ti lai lo. Na ṭahnak vialte kha kan lakpiak dih lai te Bawipa na ti. Hika hmun ah profet Nahum hmang in an kan cawnpiak. Nahum te hna aw, pastor na an konglam tampi kan chim lo nain an biachim chun te aw zungzal ram i va luhnak ding dawkaw si cu. Hallelujah. Theikua cun aw, nangmah an hremtu kha ka tongh hna lai. Atu cun aw cheukhat kong hal lo cun ani cu va thi ko seh, ani cu va ṭem ko hna seh. Facebook le Facebook ṭialnak zongah ka lungawi na timi cu siseh tiah kan ti. Asinain aw minung le minung tongnak hi a tlamtling lo dakaw. Bawipa nih an hremtu hna kha keimah nih a zi ka zut hna caan phan lai tiah a kan ti. Nahum nih thazaang kan pek. Hallelujah! Cun ka tong hna lai i a beimi a kal kho lomi hna kha an ca khan ka chuah hna lai i ai ṭhekmi kha ka pumh hna lai. A beimi biang le kal kho lomi, kal a duh ko nain a kal kho lomi, zawtnak ruang ah kal kho lomi, Bawipa lei a kar hlan ding ah Bawipa zawtnak ruangah zawtnak hrik ruang le ral ruangah biakinn a panh kho ti lomi a ke beimi Bawipa lei kalnak ah a dawn khantu vialte kha kan luat tein kan chiah hna lai i ai chekmi thinlung i ai chekmi vialte ai daw lomi vialte kha hmunkhat te keimah na kan pumh ṭhan hna lai. Minung na rianṭuantu na kan turun kan pumh duh hna lo hmanh ah Bawipa Jesuh nih ka pumh hna lai tiah Nahum hmang in bia in kan kam. Hallelujah! Mah cu kaw atu lio boruak i kan chim hrimhrim ding hi si cu. Kan Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. A sullam a nei tuk, a sullam a nei tuk. Maika dal kua cang hnih ka ṭhi ṭhan lai, dal li cang hnih ka ṭhial ṭhan lai. Bible tu kan chim ko lai. Sihmanhsehlaw ka min a ṭihzami nannih nannih caah cun Ka min a ṭihzahmi nannih caah cun a ṭihzah lomi an tel lo. Ka min a ṭihzahmi nannih caah cun dinnak nih a thla ah damnak a hun zuanpimi ni. A min a ṭihmi vialte phundang kan chim cun kan Pathian min a ṭihmi a sunglawi do i kan chim cun Jesuh min a ṭihzahmi Jesuh min upatmi Hallelujah Hallelujah mah vialte ca cun pulrai zawtnak hi aw nan dam kho lai lo ka kuai si zong nan dam kho lai lo caah vawleipi cul ding ka thlah cang ca hin mah cu ngandamnak a hon zuanpi mi ni cu a hung chuak lai i mupi na han zuanpi lai ti si lo damnak hon chuakpi mi ni cu hon hon zuanpi lai i kum chung i kawm chung i kawm chung i chuahmi cawfano bantukin nan luat lai i nan i lawm te lai. Bawipa na bia thluahnak pe ko seh. Prophet Micah dali cang hi a chimi ṭha tuk. Damnak hi aw American lei in ka kuai se zong in India lei zong a hong ko lai. Tuluk ram zong a ra ko lai. Thailand ram zong a ra ko lai. A si ve ko lai e, a si lo ka ti lo. Sihmanhsehlaw cucu damnak a hon zuanpi mi ni kha ra lio Bawipa sin ra lai. Hallelujah. Bawipa kan damnak, Bawipa kan khamnak, Bawipa Jesuh Khrih kan thluachuahnak, Bawipa Jesuh Khrih kan taksa damnak, kan thlarau damnak a van zuanpi lai i kawm chung i an er komi cawfa, cawfa note kawm chung i hri an hren komi a va ahcun ai khawng deng lai an ti an hren komi te kha ni ni caan ah cawfa note bantuk in hren liomi kan si. Ral ruang ah hren kan si. Ni ni caan ah pulrai ruang ah hren kan si. Mah cu damnak cu hon zuang lai i pulrai a ṭian lai i nan chuak lai i nan a lawm tuk lai e ti khi kaw prophet Mika nih kan chim cu. Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. Pathian bia cingcing hi a ṭha tuk. Ni tlak cuahmah tik hin zeidah kan tuah lai? Kan pu Abraham cu a it ko cu ta, ai hngilh ko cu ta. Siangpahrang tukhal hna cu an i hngilh ko cu ta. Ni ni caan kan ram ah rianṭuantu vialte kan i hngilh kho men kaw. I i va hngilh in va hnar thluahmah kha si lo. Turun pumh ruat loin zeidang kong a ruatmi vialte kha hngilh tiah a chim duhmi si. Kan si cio maw a tuak tuah hna usih. Kan district ram chung vialte a tuak tuah hna usih. Hallelujah. A caan si mi hi a caan si. Ka van ṭhial ṭhan rih lai. Prophet Isaiah nih a chim. Kan hnu le kan chim cang. Prophet sorry Job nih cun chun lai ah mui he kan tong e tiah Job bia fang te ka rak chim. Asinain nihin ni caan ah Deuteronomy le Prophet Isaiah nih an chim ṭhanmi nihin ni a van peh ka duhmi um. 50 le lalkua caang hra mitcaw bantukin a dap in kan i dap e. Job nih kan hnu lei ah sermon ka rak chim. Chun lai ah muihnak he kan ton caan a dap in ka dap e. CDM an a dap. Doctor ah kan a dap, sekhan kan a dap ti ka chim cang. Culei cu si loin Prophet Isaiah nih a van ṭanpi i mit a cawi khua hmu lomi bantukin e a dap in kan a dap cuahmah e. Chunak cun zan bantukin kan kan i chuih i kan kal ko nain aw kan a chuih e, kan ke fak e, kan a khawng deng e. Chun a si ko nain aw zan bantukin kan a chuih e. Market ah kan a chuih. Lennak ah kan a chuih. Pumhnak ah kan a chuih. Prophet Isaiah te hna biathuk to kon chim. Kan kal kho lo, kan khawng deng hi. Kan kal kan ti ko hmanh ah kan a chuih hi. Tiah a tial. Kan a chuih i kan ril mithi khua a muimi bantuk khin kan lo hna. Chuih lawng kan a chuih si lo, kan tlu e, kan ril e. Nizan ti ni masa khan kan farnu nu nem ai chuih le tlu le a mittlang lem ah pahnih a tlek. Sekhan an va ṭhit. Atu zong a ṭhit aa phui rih lo. Van a chuih i tluk hi aw fak ngai aw. Ril lawng si lo aw, i khawn den su aw, ru a kiak kho, ban a kiak kho. Mittlang a tlek kho, hmai a tlek kho, lu a kuai kho. Mitcaw bantuk i kan a dah lio hin aw, kan lu a kuai kho, kan mit a kuai kho, kan ban a kiak kho, kan ngal a kiak kho. Bible na chim a ril mithi khua i a muimi bantuk kan lo ko e. Caang hlei khat ah ka van rel rih lai. Kan ning a cu tikah cun kan ning a ṭi, kan thla a kaam. Bible he ṭha tuk e. Bible he ṭha tuk e. Kan cu caan i kan ton a dah i kan a dap caan ni tlak cuahmah i a dah i kan a dap caan hin e zeitindah kan um? Kan ning a ṭi e, kan thla a kaam e. Rengkun kal ding zong kan thla kaam. Mandalay sekhan piah ding zong kan ning ṭi kan thla kaam. Ha khuachung i chawva ding zong kan ning ṭi kan thla kaam. Phurhu lo na ngah lo, kut hrol lo ngah lo. Ai hrol ko mi le ai hup ko mi zong zawtnak an lak thotho. A cheukhat kan unau an thi, Rengkun an thi cuahmah. Kan pale vialte min thangthang atu hi an zaw cuahmah, an kan thi tak cuahmah. Kan ril kan a chuih cang kan kal kho ti lo. Tuak tuah man si cu ca cun aw a chim e Prophet Isaiah nih cu ti kan um tikah cun kan ning a ṭi kan thla a kaam. Pathian nih hremnak le ṭhatlonak chungin kan khamh u kan khamh seh ti cu kan duh. Bible a ṭha tuk ngamsam e. Mi nan lung ai lawm lo hmanh keimah ka lung ai lawm. Mi nan tha thawh lo hmanh ka Khrihfabu nan tha thawh lo hmanh keimah ka tha tho. Khrihfabu nan thazaang a tlun lo hmanh Pathian bia ka rel tikah keimah ka thazaang tlung. Hallelujah. A sunglawi tuk pum a sunglawi tuk thawngṭha bia ngei a sunglawi tuk. Hallelujah. Hallelujah. Kan ning a ṭi e, kan thla kam e. Ni ni caan kan ning a ṭi lo maw? Kan thla kam lo maw? Lo kal hmanh a phangphal in kan um. Khuluhnak aw case um, a chuahnak ah gate um, bia an kan hal, hmapung ṭin an kan hal. Zeidah na ti lai ti an kan ti, cu hlan ah ni khua ṭhat lio um bal lo dakaw. Ni ni caan ah zei ruang hme ma thin an kan ti. Zei ruang hme ma lam ah kan chuah. Alu lo te va kal ding hmanh ah kan ning a ṭi kan thla kam. A hmaan lo maw Bible bia a hmaan tuk lo maw kan ning ṭi kan thla kam. Cu lio caan cun aw Bawipa nih kan khamh seh ti cu kan duh. Nan duh lo maw? Zawtnak a ṭian cang seh ti nan duh cio lo maw? Bu kip nan duh lo maw? Hakha khua Khrihfabu vialte nan duh lo maw? Ral he dai cang seh ti kan duh lo maw? Zawtnak a ṭian cang seh ti kan duh lo maw? Bawipa na kan khamh seh ti kan duh. Sihmanhsehlaw zeihmanh a um lo ee, zei thawng hmanh a ring lo ee, Bawipa ai thlak lo ee ti. Bible a ṭhatmi hi aw fian in atu lio kan ram sining hin Pathian dawtnak in aw kai fian ning hi aw mi nih an fian lo hmanh keimah ka lung a tling tuk. A tang caang hlei kan ret lai kan sualnak a tam ko ee tiin a peh. Zeiruang dah khamh kan duh ko kan kham seh ti kan duh ko nain zeihmanh thawngpang a rin lo. Kan khamh hna lai ti zong a ring lo kan khamh hna lai lo ti zong a ring lo. Zei ruang cu ne kan sualnak a tam ko ee caang 13 ah van peh lai. Nangmah cu pakhatnak ah kan i doh ee. Zeitindah kan doh? Pakhatnak, pahnihnak ah nangmah cu kan i hlawt. A Bible ning te a si. Nangmah cu ti tu si ti lo. Kan i hlawt. Cun kan i zul duh lo. Nangmah cu kan i zul duh lo. Pakhatnak kan i doh. Pahnihnak ah kan i hlawt. Pathumnak ah kan i zul duh lo. Palinak ah kan i kirtak. Kan i zulh ciami hmanh kha kan kir ṭhan. Kan lung chungin li kha kan pawi i kan pawi kan pawi i mi kan cong-ui hna i mi rawinak ah mi rawinak ah kan hman. Ruat tuah hmanh u. Cu ta cu Bawipa ai thlak duh lo, kan kham ti kan duh ko na nain Bawipa cu kan doh cu ta, kan thinlung in kan doh, kan tuahsernak in kan doh. Turun pum lo in aw zeidang kan kan pum a si cun aw Bawipa doh a si, Bawipa zul duh lo a si. Ni a tlak cuahmah lio hin aw turun pum caan si. Va riak ko hna seh anmah rian va riak ko hna seh ramtang ah ti rai si lo. Ar zong ni tlak cuahmah cun aw lawi u ti caan si. Vok zong aw ni tlak cuahmah cun aw kawm chung a lut u ti caan si. Caw zong ni tlak cuahmah cun aw kawm chung te lut u ti caan a si. La kha cer le la zong ni tlak cuahmah ko ai hngal ko buin kawm chung te anmah tein an lut kho lo an thiam lo ca an cawng lo calendar zong an zoh thiam lo asinain aw ṭihnak te an nei ve ṭihnak te an nei ve zan lai mui lai a mui ding can ṭih ve ca cun kawm lei an panh cu caan aw kawm lei a panh ding in cukhal hna nih inn lei an tlunpi hna tukhal hna nih in kawm chung an khumh hna meheh khal hna nih meheh run kawm chung an khumh hna ar a kawm chungah a bawm chungah ar neitu dawng na an khumh hna ni ni caan a khumh a hau cucu rianṭuantu vialte Khrihfa zumtu kan rian a si cucu nan ka doh nan ka hlawt nan ka zul duh lo nan ka kirtak nan lungthin hi aw lih kha nan pawi i Bawipa lo ngaimi Bawipa thangṭhat ngaimi phun Bawipa khamnak kong a chim thiam ngaimi phun Bawipa ram ah a lut colh lai ding phun thiang lawr hong sila tu baka ka lawr colh lai ti phun in kan lungphun kan chiah Bawipa lungthin zeilo lai kan thei lo mi kha kanmah kan chiah mi kan congoi ṭhiamṭhiam hna mi kan congoi ṭhiam hna mi rawinak ṭhiamṭhiam kan chim Cucaah Bawipa zeihmanh ai thlak duh lo ee. Kan sual tiah timi cu mah vialte pali panga cu si. Va fiarpi khi si lo. Mi lai va nawnpi khi si lo. Cang 14 ka pe rih lai. Dinnak kha kan ṭhawl. Amak tuk ee. Cang 14, cang 14. Prophet Isaiah dal 50 le dal 9 cang 14 kan phan hi. Dinnak kha kan ṭhawl. A cunglei mi vialte cu kan ṭhawl. A hmaanmi thil kha a naih in kan naih duh lo. A hmaan tiah a hmaanmi thil kha kan naih duh lo ee. Pumh a hmaan, thlacam a hmaan ti khi ma si maw? Kan naih duh lo, kan cam huam lo ti khi ma si maw? A naih in kan naih duh lo. Kha a van chim cang lai phi. Zapi pumhnak hmun ah khan zapi nan a pumh tikah ciwi nan tuah tikah conference nan tuah tikah biakinn a zarhpini nan a pumh tikah crusade nan a pumh tikah khan zapi pumhnak ah khan biatak cu zeihmanh ah rel a si lo i ah a mak tuk. Kan chambaunak vialte Bawipa ai thlak duh lonak cu pumhnak kan tuahnak hin aw biatak timi te kha zeihmanh ah rel a si lo ee. Bible cang le biatak timi hmanh van chim hi ka duh tuk nain um rih ko seh, zeihmanh an rel lo i. Biaceihnak hmun ah a dir biaceihnak hmun ah dinnak zeihmanh um ti lo ee. Biaceihnak zong dinnak zeihmanh um ti lo. Cang 15 ka ṭhial lai. Biatak chim a tlawm tuk hringhran caah phundang kan chim Jesuh kong chim a tlawm tuk hringhran caah Jesuh a thihnak le an vuinak cu thlarau simi nih cun thihnak le sual ngaihchihnak le tipilinnak cu Thiang Thlarau nih biatak a si ee tiah a ti. Mah chim kha a tlawm tuk cang caah ti khi dawh a si cu. Phundang in kan chim cun aw Jesuh nih keimah cu lam le biatak ka si ee. Lam, vancung kainak lam, thihnak le vuinak thawhṭhannak lam te kha thlarau kong kha biatak si ti lo. Thlarau tu nih mah pahnih cu biatak a si tiah a ti caah mah pahnih chim kha a tlawm tuk caah khan ṭhatlonak tuah a duh lomi cu ṭhatnak tuah a duhmi ti kha si. Ṭhatlonak tuah a duh lomi cu mihrut ah rel an si. Mah ti a va chimmi tu kha mihrut ah rel an si. Cucaah hihi Bawipa nih a hmuh dih i mah ti kan lungput kan chim atu ka chim lio zong in ai puangmi nan um kho men. Bawipa nan hmuh hna. Ni nih kan ram a rianṭuantu vialte mah kong biatak kong kan chim tikah ai a puangmi vialte, a ngai duh lomi vialte, ai khat ko timi vialte ca hin aw Bawipa na hmuh dih ko. Peter na hmuh dih te lo, Paul na hmuh dih te lo. Lairam pastor nih an hmuh dih ti lo, Kaincho ci nih an hmuh dih ti si lo. Bawipa nih a hmuh dih i dinnak a um lo caah khan a thin a hung. Bawipa thinhun thiammi si. Dinnak um ti lo. Dinnak kan timi cu biatak ṭanh lo kha si. Biatak kong chim ti lo kha si. Pumhnak i biatak kong hrilhfiah ti lo kha si. Mah hrilhfiah ti lo kha cu Bawipa thinhung. Bawipa thinhung peri lai caang 17 ah dinnak kha caang 17 Isaiah dal 59 caang 17 rak ṭial cio u. Dinnak kha thir angki bantukin nan hruk lai. Cu va teinak ding ca le Bawipa thinhunnak a daihnak ding cun aw dinnak tu kha thir angki ka sim ti ai lo thir angki Puri angki ti zong si lo, Poplan, Tetron ti zong si lo, Saphul angki ti zong si lo, thir angki a hmu nan hmu bal maw? Kei zong ka hmu bal lo. Thir angki nan hruk lai. Hallelujah. Bawipa thinhunnak kan tei khawhnak ding cu number one thir angki nan hruk lai. Thil a hmaanmi tuah duhnak le mi cungah ṭhatlonak a tuahtu hna teirul cham le dantatnak dantat duhnak kha puan bantukin nan ei lai. Puan bantukin nan ei lai. Dinnak. Cang 18 ka ṭhit lai. Cuticun an ra a ral hna an tuah ning khan dan a tat hna lai. Cuti nan a hruh a si ahcun Bawipa ai lawm ṭhan lai i nan ral pulrai zawtnak zong kha Bawipa nih dan a tat lai. Bawipa nih a sik lai. Thlichia dai tiah ti cun a dai i tilet a dai i zeizong vialte a dai dih. Kan ram aw pulrai hrik hi dai tiah Jesuh nih a kan cak piak cun aw kan ram pumpuluk a dai lai. Cucu ruattu hna hmanh a si. Cucaah cun mah bi 18 a pin ah Ezekiel a kai ṭhi lai dal khat cang ruk ah Ezekiel nangmah cu pung tette ta zohchun awk tlak pungsan in kan hman lai tiah Bawipa Pathian a ti. Khua mui tikah a ti ni a tlak cuahmah tikah khua mui cuahmah tikah ni tlak tikah cun na thil kha na liang ah nai khin lai i hrilhfiah ding a tam tuk le ka hrilhfiah man la lo a cang tu in rak zoh ve u na liang ah nai khin lai i cun an an Cun vawlei na hmuhnak hnga lo ding ca khan na hmai kha nai khuh lai. Nangmah cu Israel hmelchunhnak caah kan hman lai. Na thilri kha aw khua mui cuahmah, ni tlak cuahmah, thli chia hran cuahmah tikah na thilri kha na liang naa khinh lai i Zeihmanh na rel lai lo i na ruat lai lo i nai khinh ko lai tinak a si. Cu tik cun aw na hmai kha nai khuh lai. A pawngkam vawlei lei na zohnak hnga lo ding caah na hmai naa huh lai. Mas naa tat lai ti tabaw khi si. Mah tu cun aw Israel mi vialte caah a nangmah zohchunh in Bawipa an neih khawhnak ding caah kan hman lai ee tiah ti. Ruat tuah hmanh si. Ni ni caan a Bawipa thinhunnak ruangah hi thil le kan tong kho men dakaw, hi thil le kan tong kho men dakaw. Turun pumh caan a si. Ni tlak cuahmah cun aw turun pumh caan a si. Sathil a congmi hna nih sathil kawm chungah luh caan a si. Kan kawm chungah kan khumh hna lo le kan pumh hna lo cun Bawipa nih keimah nih ka pumh hna lai i keimah nih ka zohkhenh hna lai i keimah nih ka luatter hna lai, van inn ah keimah nih ka tlunpi hna lai tiah a kan ti. Unau hna, Khrihfabu hna, ruat tuah hmanh usih. Hngilh timi Abraham ai hngilh ruangah Israel mi kum 400 sal an tang. Zohchun awk tlak a si ca khan zohchun bia in kan lakmi si i cucaah cun amah hika hmun ah hin a van chim ṭhanmi cun kum 400 sal ah na tefa hna an tang lai, sihmanhsehlaw maka caang 13 a chim, caang 14 cun asinain cu bantukin a hremtu hna miphun kha keimah nih dan ka tat hna lai. A hremtu Egypt ram i kum 400 a hremtu Israel mi zumtu ve lo bang anmah sual ruang si lo, anmah sual ruang si lo, lam an chunter hna, lung an phahter hna, thlan an serter hna, tikhor an cawhter hna, kum 400 riang ruang harsatnak an tonmi kha anmah sual ruang si lo ee. Abraham ai hngilh ruang a si ee. Ni a tlak cuahmah, caan chia chung an lut cuahmah ko buin mi fanau zumhnak i kan papi ai hngilh thluahmah. Abraham hi Bawipa nih a hmanter ca si vui hnih a palh. Vui khat cun aw Abraham na inn na lo na salaw cing lai vialte chuah tak law kan hmuhsak lai mi ram a kal tuah tiah a chawnh. Amah kudai te chawnh. E Bawipa a ti ko nain kal ni a phanh tikah cun aw a nupi ai kalpi, Lot ai kalpi, tu le khacer le la ai kalpi. Lampi a Bawipa thinhung. Noah cu Noah kan hmuhsak ning ten lawng sai law a ti. Abraham a chimmi na Noah question kha a tam deuh, phit awk a tam deuh. A tung a vang a pek dih, dot thum a si fawn. Saram vialte nu pa an va dih. Thialhei nupa, sakhu nupa, sakhi nupa ti va va tuah zong ca fawi te lo. Asinain Noah na pakhat hmanh a tlolh lo. Pathian bia bifang pakhat hmanh a tlolh lo caah buanchukcho a dih hnu vawlei thar ah an dihlak tein an phan. Hallelujah! Saram vialte vawlei cung saram vialte a phanhpi khawh hna. Sinain kan pu Abraham cu zumhnak kan pa kan ti ko nain Bawipa nih bia tawite a ruah. Ni a tlak cuahmah khan aw turun khumh ti loin ai hngilh ko, ai hngilh ko. Cucaah cun aw na cungah ṭihnung pi a tlung lai. Va rel te ko Genesis dal 15 cang 12 a tanglei khan ai ṭial ko kha. Genesis dal 15 cang 12 a tanglei khan ai ṭial ko kha. Va philh hlah u. Cu tikah cun 14 cun aw cu bantukin an hremtu hna kha kum 400 an hremnak vialte hna kha Abraham ai hngilh ko caah a si. Ni ni caan ah ni tlak cuahmah ko le harnak tlun cuahmah ko na rian ṭuan tu hngilh awk ṭha lo. I awk zong a ṭha lo, sathil cong i awk zong a ṭha lo. A itmi caw i kanmah lai lei i hngilh him an ruat la usih. Sathil kan pumh hna lomi hngilh pakhat a si. Turun kan pumh hna lomi hngilh phun khat a si. Nan member cio kan pumh hna lai. Midang bu kong ka chim ngam lo. Kan district ram chungah local church rian ṭuantu vialte, kan Kawlram ah local church rian ṭuantu vialte, ni ni caan ah kan member hi ni ta cuahmah cang ca khan aw turun hi kawm chung lu dingin kut kar ham ah kan pumh hna lai. Zan a phan lai, khua mui lai i kawm chung ah kan chia hna lai. Him te nan um lai. Hallelujah. Mah cu dakaw Pathian bia si cu, mah cu dakaw Pathian bia si cu. Cucu a ti amah nih Pathian nih a tuah hrammi si ca khan asinain cu bantukin an hremtu Egypt ram i kum 400 a hremtu vialte kha keimah nih dan ka tat ve hna lai ee tiah a ti ṭhan. Zohchun ding ca kan ṭialpiakmi si. Cun a ti, cu ram in an hung chuah tikah cun chawva tampi he nan chuak te lai. Bawipa na bia thluachuahnak pe ko seh. Bawipa tuahmi cu Bawipa bia na dong. Bawipa thinhunnak cu aw Bawipa lungtonnak na dong tiah kan hnulei ka chim cang. Ni ni caan in aw Abraham cuma cun a ti ko nain zohchun ding ah kong kan tial ko nain aw asinain Cu bantukin Egypt ram i saltan ah a hremtu vialte cu keimah nih dan ka tet hna lai. Cun Egypt ram in an chuah tikah cun aw chawva tampi he an chuak te lai, an chuak lai. Ei Bible a ṭha tuk ee Israel mi hna. Egypt ram kum zili sal an tang le an chuah lai zan khan cun aw a phil philh awk ṭha lo an ti. Sui an pek hna ai ton bal lomi. Sui tumbul an na ton, sui kuthrol an na hrol, sui luchin an na chin, an ngal tiang ah sui an na ṭem, an kut ki dihlak, an kut dong dihlak ah sui an na thlaih, an hna an na thlaih, an hnar tiang an na thlaih, an kepi tiang an na thlaih. A nei bal lomi van nei cu a sunglawi tuk. Motor nei bal lomi nih motor nei cu a sunglawi tuk lai. Inn a nei bal lomi nih inn nei cu a sunglawi tuk lai. Meithal a nei bal lomi nih meithal nei cu a sunglawi tuk lai. Biakinn a nei bal lomi nih biakinn ṭha te van nei cu a sunglawi tuk lai. An nei bal lomi sal dirhmun an dir lio khan dakaw Bawipa nih a chim cang cu nan chuah tikah cun aw chawva tampi he nan chuak te lai. Ei Bible he a ṭha tuk. Unau hna, Khrihfabu hna a ṭha tuk hringhran. Deuteronomy 28 cang 19 khan nanmah na va rel te u. Biaceihtu dal 19 cang 9 khan va rel te. Lamkaltu dal 20 dal 7 cang 20 le cang 7 khan aw. Khichia hran chuahmah tik cu zeidah an tuah lai? Sermon ka chim ti lai lo. Khichia hran cuahmah, ni a tlak cuahmah ahcun tur, turun kan, kan pum hna lai. Kawm chung kan luh hna lai. Khichia hran cuahmah ahcun aw zeitin an tuah? Thla lawng lawng an cam e, lawng lawng a ti an holh. Thla an cam ti lo. Thla lawng lawng an cam e. Rili ah Paul le thongtla zahnih reng lo an kal. Rom lei an kalpi hna. Thongtla dirhmun in kalmi kan si. Paul nih cun kannih cu aw Bawipa ram lei ah thongtla bantuk hruaimi kan si tiah Korin mi hna sinah ca kuat hna. Thongtla an kal lio khan aw rili ah an kal le thlichia fak chin lengmang a hrang zan ṭim lai cun aw an lung a rawk tuk le lawngcung pawl nih aw lung a hri in an ṭem an thla zei zei zeizat thla thu hnga san hnga kan thi dih ko lai lo ma an ti an thlak tik cun aw pe za le pe 20 si ti ai an lung a dong tuk tlawmpal an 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 um khan an thlak ṭhan i pe 90 a ṭum oxygen a ṭum kai hmanh kan a buaipi tuk a ṭum mah tikah cun zan khua cu dei nai sai lo zan tin thlichia cu hrang cuahmah nun lai na ruat ti lo an lawng a mongmi pawl kha pilot pong kha tinbaw mong pawl kha a thli tein kan ngam ti lo kan zam lai ti le vakuang lawng te tinbaw ngan pi an ṭem mi kha an thlak lakah khan zuan an tim ralkap bu hruaitu pa nih a hmuh hna le a cak hna ni ni caan aw kan ram ah harnak a tlak cuahmah thlichia hran cuahmah chin lengmang a zual chin lengmang ni ni caan zawtnak hi a zual chin lengmang cun aw hruaitu ni ni caan hruaitu an zam te lai kan zam te lai pastor tampi zong aw turin kan pum khawh lo cun kan zam te lai zam an timi tiah ti a donghnak ahcun vuikhat ah minister ah tawi tein ka tial ha ka peng minister ah mah dawng lawng in ti lio caan a phan te lai e pumpak ti lio caan a phan te lai ti te ka khat ni te ka rak tial mah dawng lawng ruakhup caan a si taktak ngah ka tial hnu cun mah dawng lawng in mah pumpak lawng ti lio varal chuahnak ding ah ti kan lio caan a phan te lai an lung a dong tuk e cu ta cun zei tuah an hngal ti lo ca khan rili lai a si zan ṭim a si ta thla lawng lawng an cam Thlichia hran ahcun a fah cuahmah ahcun thla lawnglawng cam ding si e. Khua mui cuahmah ahcun Levi pa nih a tawinak te lawng ka chim lai. Bethlehem nu a ṭhit. A lung ma chia dik a pa sin Bethlehem a tli kiar a tli khua a tli tliknak kong te van tanh. Cu tik cun aw Levi pa nih cun Pathian rianṭuan pa nih cun a va dawi le Mi nu nih cun a zam tak ko nain a pa rak ṭha tuk. Kan pa a ṭha tuk. Mi nih cun an kan zam tak ko lai nain aw kan Bawipa Jesuh Khrih kan ca ṭha tuk. Misual ca zong a ṭha tuk. Hallelujah! A va kal tik cun aw lunglawm tein a pa nih a rak don e, a pu nih a rak don e. Kiar zat tikah ka kiar cang lai, kan kiar cang lai ti tikah ka tupa tuzan cu aw khua a muih cuahmah caah riak rih ko law tiah a thlo e. Bawipa nih bia chuahnak khua muih cuahmah cun kan riak te lai kan i hngilh te lai a kan thlotu le kan zawn in kan ruattu Bawipa a si Khrihfa le Khrihfa men kan zawn kan ruat ti lo ralkap le ralkap zong zawn an ruat ti lo zungkhat rian ṭuantu zong zawn an ruat kho ti lo Sinain aw kan a thlik tak kan a zam tak ko hmanh ah khan Levi pa le Bethlehem nungak nu kong nan kan chimmi si. Asinain aw an pu nih cun a zawn a ruah ko ee. Midang te cun aw a ngaihchiatnak a va chim lai Bible cun ai ṭial ti lo. Ka pa ma cun kan pa na ka tuah le ma cun ka duh lo le ka hon zam ti kha a lem mu ra cit cit seh ka ṭhuat la. Asilo la rat i a kan nawl tuk si cun phun thaw le arsa ka thahter lai tiah he hran len nih a ṭa le zong hran ding si. Sinain aw a rat tlangval pa Levi pa a rat kha lunglawm te le hmai panh a don ee. Bawipa na bia thluachuahnak pe ko. Ni ni caan vawlei ah soisel ding le mi duh lomi kan si man aw Bawipa na lunglawm te kan don lai. Hallelujah. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan Pathian na lunglawm te kan cohlan lai. Hallelujah. Mi nih hlawtmi kan si zong Bawipa na lunglawm te kan cohlan lai. Khua mui cu amah tikah kan riak lai. Bawipa sin kan riak lai. Kullam hla nihin ni tla cuahmah ni tla cuahmah kan theih. Cucaah cun ni tla cuahmah in aw Abraham kan pu ai hngilhmi hi hngilh awk ṭha lo. Voikhat cu Bawi a zultu hna zong kha an rak hngilh ve. Ni tlak cuahmah i Gethsemane dum khan an rak hngilh ve. Ka chim ti lai lo cathar kong cu. Ai hngilhmi tampi an um. John thawngṭha dal 12 cang 40 cang ruk ahcun oh, sorry. Mathai thawngṭha a si i belci le veikong kha a van chimmi si. Mathai thawngṭha dal 33 cang 20 le cang nga cun zankhat cu mi an i hngilh kar ah Zultu hna an i hngilh kar ah zultu hna an thi dih AD 90 hlan ah khan an an 90 hnu khan an hngilh dih hnu ah ral pakhat cu a ra i rawl ci lak ah khan bel ci a vor i lo diam in a kal. Unau hna Khrihfabu hna rianṭuantu vialte hna evangelist pastor keimah tel chin kan dihlak tein hngilh caan a si lo ni a tla cuahmah cang. Kan i hngilh ko i turun kan pumh hna lo cun kan turun lakah belci a vor lai i aho nih a vor ti zong kan hngal lai lo i a kan kaltak lai i kan mualpho te lai. Tom in cu belci keumi cu tom in meiphu chung in an khangh lai tiah a chimmi. Mathai dal 20 dal nga cang nga cun aw nupi ṭhi tlangval pa a rat lai in hngalh. Kan Bawipa Jesuh Khrih a rat lai kan hngah, zumtu hna kan hngah, Jesuh dawtnak kan chim, Jesuh khamnak kan chim, Jesuh kong kan chim, Jesuh lawnglawng kham khotu si tiah kan aupi, crusade le camping kan tuah, kan hngak cio nain panga cu an hrut i panga cu an lungfim e. A rat a ro ca khan an dihlak te an hngilh a ti. Kan dihlak tein Khrihfabu kan hngilh caan um te lai. Sihmanhsehlaw panga cu an hngilh hlan deuh te khan biring biaral ah zinan a hlei in thawl khat an a kan e. Ruah lo pin a ra cang hi e ti an van au cun phukphek phukphek an van van le an mei inn te cu a mit ciahmah e. Asinain panga fimi cun an rawn chap i Jesuh rat kha an tanh e. Hallelujah. Chim ding a tampi, hngilhnak kong a chim ding a tampi. Cuta cun hika hmun hin Proverb 24 cang 30 le cang thum ah pakhat te ka van langhter duhmi cu tlawm tein i hngilh ko rih ning, tlawm tein it ko rih ning, tlawm tein ka kut cu i din rih ko seh nan ti ahcun sifahnak nih mifir bantukin herhbaunak nih an tlun hnawh hna lai. Nan cung a phan lai. Vawlei cung taksa hmanh aw tlawm tein i ṭih ko ning, tlawm tein i hngilh rih ko ning, tlawm tein ka kut rianṭuannak cu kai din rih ko lai nan ti ahcun khamhnak nan sung lai a ti lo, nan sifak lai, nan pam lai, nan dawng a chia lai. A ṭuanmi na nei, atu kan ṭuan kho ti lo. Hohmanh rian ṭuan ngam si lo, inn sak ngam si lo, kuli ṭuan ngam si lo. Lahkhah mi vialte an ei ti lo. Kan hnulei ka chim cang zakhat a 70 an a din dih cang. Kan ṭuan lo cun ei awm lo. Ṭuan in ei ding a si Bible na chim. Adam zong a rak chim cang na thlen hripi puak na ṭuan lai hnu ah na paw khim lai tiah ti. Kan ṭuan ti lo cun pam cu ra ko lai hme cu nitlak cu zawtnak nitlak cuahmah lawng si lai lo. Ralkap i thawngpa bom le zen thawng nitlak cuahmah lawng si lai lo. Mangṭam nitlak cuahmah zong a ra te lai. Kan celh te lai lo, kan celh te lai lo. Bawipa bia dir ko hna usih. Hngilh hi Zutika cung vikhen cu Paul chim lio ah a ngu i hngilh taktak hmanh ai hngilh mang a phunphun a hei men ko la kha mi fanau. Mah tik cun a ngut tuk tik le ai hngilh tuk tik cun a mang a ma zei dik rul ma va hmu a cawl le thlalawng kam pung a tla le thi ko e ti. A thi le va thi thai ko seh, a nun le va nung ṭhan ko seh. Mah kong cu. Cacun turun hi an kawm chung te khum caan a si. Cuta cun Jeremiah dal sawm nga cang ruk lei in a dongh lei in ka chim lai. Ka mi cu tutlau bantuk an si cang e. An tukal hna nih a ping ah an kalter hna. Tu hi aw anmah tein an tlau kho lo. Tukhal hna nan zohkhenh hna lo ruangah ping a pang an kal. Cucaah tu nan kan tahchun Khrihfabu zumtu tu nan kan tahchun ka member vialte hna Pathian mi vialte hna Hakha Khrihfabu member vialte hna piangthar vialte hna hruaitu hna nih a ping a pang in kalter khawh a si. Cawnpiaknak in a ping a pang in kalter khawh a si. Hruaitu nih cawnpiakmi zumh ruangah ping le pang kal khawh a si. Cucaah cun aw an kal i tlang cung in ah khan an duhnak kip ah khan an veiter hna. Lawi an thei ti lo. Ni tla cuahmah ti zong hngal ti lo. An va tlong cuahmah, an va tlong e ramhring an ti tlang khat an kai an nuam tuk. Tlang khat an kai an nuam tuk. A donghnak cun aw tlang khat nu tlang khat tlang dang ah pakhat hnu pakhat an kal lengmang i a cu an kal lengmang tik cun a donghnak cun an riahnak an kawm kha khuazei ka um ti zong an hngal ti lo an kawm kha a philh tein an philh cang e ti ni ni caan aw ni a tlak cuahmah lio hin turun kan pum hna lo i kawm chung kan luhter hna lo ahcun kan turun hna i an vai an vai lai an lungthin a vai lai le a donghnak cun aw Muslim Hindu te hna zong an kan luhtak te lai biaknak nika a biami hna zong kan luh tiak te lai cenghngia biami thlapa biami hna zong kan luh tak te lai kawm an philh te lai Khrihfa kawm an philh te lai biaknak kawm an philh te lai biakinn an philh te lai cawnpiaknak an philh te lai cucaah ni a tlak cuahmah ca hin e turun hi pum cang hna usih law arte hna zong pum hna usih law an kawm riak dingin pum cang hna usih law timi hi tuizing caan ah chim ka duhmi si. A ngaitu a theitu ram chung ralram nan dihlak cungah hi biathiang hi ralrinnak zia kan thiam khawhnak ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tampi kai lawm.